Arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Silvertos RD8700 model şarjlı tıraş makinesini anlatacağız. Hemen kutu açılımıyla ürünümüzü tanıtmaya başlayalım. Ürün görmüş olduğunuz gibi kutu içinde bir PVC kap içinde geliyor. Hani kargoda vesairede zarar görmesin diye gayet şık bir PVC kutu içerisine koymuşlar. Şöyle gösterelim. Bir adet cihazımız çıkmaktadır. Her şarjlı cihazımızda olduğu gibi bunda da bir adet şarj adaptörümüz çıkıyor. Bir adet fırçamız çıkmaktadır. Görmüş olduğunuz gibi bir adet de yedek başlığımız mevcuttur. Hemen bunları bir kenara kaldıralım ve cihazımızı şöyle anlatmaya başlayalım. Kendi üzerine gelen başlığın üstünde gördüğünüz gibi bir tane koruma kılıfı mevcuttur. Şöyle tekrar koruma PVC'si. O sayede bıçaklar zarar görmez. Siz ilk kullanıma kadar. İlk kullanımdan sonra da tavsiyemiz bu bıçakların her zaman üzerinde kalması. Çünkü herhangi bir şey temasta zaten ince olduğu için tıraş etmek amaçlı zarar görebilen şeylerdir. Şurada da sakal kenarı, bıyık gibi düzeltmek istediğiniz küçük yerleri düzeltebileceğiniz küçük bir tıraş bıçağı çıkmaktadır. Gördüğünüz gibi gayet başarılı bir alet. Yapmanız gereken tek şey şurada on off düğmesi var. Ona çevirdiğiniz anda direkt sıfır sinek kaydı bir tıraş sağlayacaktır. Sesini de duydunuz. Gayet güçlü bir motora sahiptir. Şöyle arka tarafı da kullanacağınız zaman gördüğünüz gibi arka tarafı açtığınız zaman otomatik olarak motor buradan buraya devroluyor ve o şekilde arkadaki bıçağı çalıştırıyor. Normalde her makinede bir tane bıçak çıkmaktadır ama bu makinede iki tane bıçak çıkıyor. İki bıçak ne işinize yarayacak? Zamanla körelen bıçakları çöpe attığınız zaman yedek başlık bulmanız neredeyse imkansızlaşıyor. Ama bunda zaten size yedek bir başlık gönderdik için makine tamamen gayet başarılı bir şekilde değiştirip tekrar uzun süreler kullanmanızı sağlayacaktır. Görmüş olduğunuz gibi cihaz çift başlığa sahiptir. Şöyle de bir tane kullanıcı kurulum kılavuzu çıkmaktadır cihazımızın içinden. Bu ve bunun gibi birçok şarjlı tıraş makinesini kalitelial.com sitesinde bulabilir ya da videonun altındaki linkten bu ürüne sahip olabilirsiniz.